kalaban. Dito ka na iyan. Galing mag-cheer ah! Ang galing Sabi sa akin kanina eh, no? Table tennis ka na lang. dito. Black. Tennis ka na lang. Ano ba yan, coach? Tay? Yung globe. Yung globe. Bakit? Pandering ko na. Bakit? Bakit? Tennis ka na lang. Isa. Natahimik ka. Boom! Gitna, ano sa dalawa? Gitna, o gitna. Sakto! Jackpot, jackpot! Galing mo. Tay! 500 lang yung jackpot. Wala lang yun. Hinipak mo lang. Oh, be? Mickey Mouse. Ah, Mickey Mouse. Mickey Mouse? Uy! Nakuha sa hipa. Galing nga, last ball yun na lang. Last ball talaga. Last ball. Pan-tennis na, pan-table tennis pa, no? Goods? Last ball. Last ball. Hindi pa rin Mark, may dalawang lista naman si Ichi. Kita! Uy! Oh! Asmado si Joji. Jackpot naman si Mike. Ay, Di pa si yun. Pender para kanina. Wow. Ay, Joji. Swerte lang, swerte. Ano pa? Last ball. Last ball.